Émile Zola, conte à Ninon, le petit village. Où est-il, le petit village? Dans quel pli de terrain cache-t-il ses maisons blanches? Se groupe-t-elle autour de l'église, au fond de quelques creux? Ou le long d'une grande route, s'en vont-elles gaiement à la file? Ou encore grimpent-elles sur un coteau comme des chèvres capricieuses, étageant et cachant à demi leur toit rouge dans les verdures? A-t-il un nom doux à l'oreille, le petit village? Je me l'imagine volontiers sur un coteau. Il est là, si discret dans les arbres, que de loin on le prendrait pour un champ de rochers écroulés et couverts de mousse. Mais des fumées sortent des branches. Dans un sentier qui descend la pente, des enfants poussent une brouette. Alors, de la plaine, on le regarde avec une envie jalouse. On passe, en emportant le souvenir de ce nid entrevu. Non, je le crois plutôt dans un coin de la plaine, au bord du ruisseau. Il est si petit qu'un rideau de peuplier le cache à tous les yeux. Ses chaumières, pareilles à des baigneuses chastes, disparaissent dans les oserets de la rive. Un bout de prairie verte lui sert de tapis. Une haie vive le clôt de toutes parts, comme un grand jardin. On passe à côté de lui sans le voir. Les voix des laveuses sonnent, semblables à des voix de fauvettes. Pas un filet de fumée. Il dort dans sa paix, au long de son alcôve verte. Aucun de nous ne le connaît. La ville voisine sait à peine qu'il existe, et il est si humble que pas un géographe ne s'est soucié de lui. Ce n'est personne. Son nom prononcé n'éveille aucun souvenir. Dans la foule des villes, aux noms retentissants, il est un inconnu, sans histoire, sans gloire et sans honte, qui s'efface modestement. Et c'est pour cela sans doute qu'il sourit si doucement, le petit village. Ces paysans vivent au désert. Les marmots se roulent sur la berge. Les femmes filent dans l'ombre des arbres. Lui, tout heureux de son obscurité, s'emplit des gaietés du ciel. Il est si loin de la boue et du tapage des grandes cités. Son rayon de soleil lui suffit. Sa joie est faite de son silence, de son humilité, de ce rideau de peuplier qui le cache au monde entier. À bientôt pour de nouvelles aventures. Vous pouvez retrouver histoire et poésie sur ma chaîne Entendre lire.